Кадышевтің адынаң культура кіні чонның хайиин тартып алар паза Хакасиядағы чайаачыларына кӧзіт пирер ӱчӱн хайдағ ла проекттер тимнебинче. Оларның пірсі чыл сай иртірчеткен «Соох хапсахтаң узанҷаң туразы» кӧзідіг марығ полча. Мында тиксі Хакасиядағы пос оңдайынҷа узанчатхан кізілер тоғыстарын сығар полчалар. Иди пӱӱл пу кӧзідігге 100 азыра тоғыс ызылған. Че анзынаң марығ тохтадылбинча. Ноябрь ай тооза аларбыс, ниме, хай пірее мындағ осхолығлар постарының тоғыстарын ағылзыннар, ноябрь ай тооза. Анаң декабрь айда піс 23 декабрь тоозыл парча пу кӧзідіглер. И прай пу ниме, хайдағ кем анда утып алған, хайди тигі. Сыйыхтар аларлар постарының тоғыстарының ӱчӱн. Аал, аймах паза городтардағы устардаң пасха, мында ХГУ-дағы искусство институдының ӱгретчілері, студенттері араласчалар. Олар хоостарынаң ағастаң, тойдаң паза даа пасха материаллардаң иткен тоғыстарынаң кӧрігҷілерні тың хайхатчалар. Кізілерге кӧзідім пиріп, устарның чайаачыларын тилідерге чахсы полысчалар. Пістің Кадышевтің адынаң культура кінінде аймах пасха пістің концерттер полча, я, аймах пасха республика синінде иртірілчеткен конкурстар, я, конкурстар чох тигір. Пістің чон толдыра полча, кӧрзіннер, пістің хайдағ сомнар, ниме, тимнеп салчалар, ниме, хайди тигі, сомнар тимнепчеткен устар. Пу чылда республиканың кӧп саблығ кізілері тиглек частарын таныхтапчалар. Аннаңар Наа чыл алнындағы кӧзідіг марығы ідӧк хоосчы, драматург паза Хакасиядағы искусствоның саблығ деятелі Александр Котожеков «Кип-чоохтар» хоосчының хараанаң адалчатхан чыындызын чон алнына сығар салған. Анаң хости саблығ сомҷы паза хабарҷы Александр Колбасовтың тоғыстарын кӧрерге чарир. Ол ідӧк тиглек чазын пайрамнап, чон хайиина чыындызынаң 40 азыра сом сығар салды. Мында саблығ даа, олаңай даа кізілернің портреттерін, чирібістің сіліг пулуңнарын, республикада ирткен фестиваль пайрамнарны кӧріп аларға чарир. Кадышевтің адынаң культура кініндегі улуғ кӧзідігнең тізең 23 декабрьға теере танызарға оңдай полар.